Nyabeta nomanyete obwanchani Nyabeta bakomoerio Nyabeta aye Nyabeta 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 omwana omuya eh. Nyabeta omwana omoitongo eh. Nyabeta amasikani otari namang'ana eh. Nyabeta. Iga arenge ekiombe keria gekorokuga karatiga eh, chitoro na oboriri, ekiombe nkere gekorokwa chitoro na oboriri. Twaraigure ebiombe Kenya women, Kenya men. Inche omanyete nteneneti iga iga, ong'eresere igoro y'amarwa ago gose na nyogokoro gose nini. Maru tindweti. Amaswali nakoboria abere, you've not answered even one. Eh, mbori bono. Toranchibu nonya na erimo. Omogambi, nkoira. Nakoboria, karakira. Nakoboria igoro ya kemonto, torang'iranie. Eria kabere kwamboria. Nomaete ngosoma ore ebuku? Egetabu keria kegoteba ng'a take little wine for the stomach sake, kera ki kwanya gogekera, geto ore ebuku ya ekegusii gioka. Amarwa ebuku egoteba tosibe manyerere buna bono nanyure chinsa echi, erinde nsere ebianda biria ebinene korwa ase ebike. Nrelax mind. Envision motwe ndore ebinto bigocha mambia. Bono aye ng'o onya goikaransia omogambi agotebie tonywa chai? Omogambi otagontigana obogima na obwane, amarwa nayane, oborimo na obwane enkoni, omokungu ninche nasereti, inki oyetoa? Igo bono oroche ng'a ebinto ebi ogokoora ogokora buna otagete iga, na ebinto ebiya. Nkesi ki orang'ire echela, ng'a nonire oboremo bwane, gose nase ere ekenyamwamu? Mobisa, tintageti ngokorere bobe oche kona-kongecha ng'a yaya omogambi nakorerete bobe. Richiiko oribuete ebinto binde bionsi ebi ogontebia omanye. Ee, richiiko. Gose mogotaka mwabekwa echela, mwaba nonya na emie emiaka nonya na ebere gose etato iga, mwanyorosia etabi mwamana koirana isiko aa, mwaba abanto. Ng'a ng'a otige abanto bakoiba amatoke, oire omonto oangire omonto atategeti echela, tokomoira omonyuome. Riswali riane nkoboria, mobisa obwate abana, otakeire korageria, obwate abana, otakeire korenda. Nebisagane okona kominyoka nabiro bi'abanto barwete chimbwa abwo bagona. Omogambi mbwango naende. Nyabeta, Nyabeta, Nyabeta tong'igeneti buna toikeire bono mpaka toikeire saii. Sagini tiga ngotebie iga, nonye inche mwanyabanto, inche tari Nyasaye, Narore egento ekebe, naende nkokigwa. Eira eng'ana aye kwarenge, onyore king'ikanete nomonto ang'e, naende ore omomura tari ng'a nonya omoiseke, ore omomura. Okonya gonguna kuna mbuya oraigwe? Nabete, nabete nabeire disappointed ase ore sana. Nakagereti gose noche gonkorera ebinto buna ebi. Okorima esimi, gose nsa chinde onye kwogeti tori koimokia. Ebi nabio ebinto bono orankorere, onye akanto ako agasimi nkwaroche naende otamaeti ase gechakerete na ase kegokorera gochia, tochieti komboria, aye egento gwakorete nogwe cut off na kogenderera na obogima bwao. Iga emineti toiyo ogakoba permanent, igo ore igaa, nabo ensa chinde chionsi nabo okwerusia ogende gochia na inche ngende gochia. Igo aye egento eke kegendererete, ngogoakera esimi tori koimokia chinsa chinde kwarimi, igo ore comfortable. Nyabeta, tari buya ogonkorera, getari egento ekiya, ni sawa. Sagini tari igo. Bitutu. Mbata naki ogechire bono? Okomboria naki ngechire. Tomanyeti ng'a ekero kwarwete iga iga, ngwatigete mama karwarete. Bono namotigete nere kwana nonya ekero namoisuka omonene, ekero nkwamaete mama makomokonya ebinto abwo. Aye, mama ere narwarete naende nkwamaete okagenda, lakini bono ng'aki ore iga? Ng'aki bono okombori naki inde iga? Gaki rora naye netukia ere iga, nonya ekero kwarwete aa nabo kwarenge iga. Bono naki inde? Yaya, Esteri ore, teba aye omochando ogo naki nki? Naki kwanza mama are? Mama nware nyomba. Nabwente mbanyore tokwane nere more mwensi. Nyuma otarekire mama tokorangera ase buna moiseke omino omonene. Ndoche nonye namaete nyigwere nki mama are gontebia. Momura oria ntesire gari ase nachiete, tari kong'a kende, buna bono ekero natagete gocha naende nanyora osiegire kera egento kiane, ne chianga ting'umugeti. Gose nabo nakumirie ng'aki gwacha ogasoka ne ebagi, gwachire igo yaani igo, noo omonto okoenda echiro nkoirana are na omofuko. Egento ntete kogotebi naende ngosike iga, igo ngosigete ase eng'encho ore omogambi. Orusie egento eke obegete, tingokorora mogambi. Tari nakora amagana a kemunto, kemunto noyo one, nere nkoreta aria omochie, oboremo nkone na obwane, ekenyamwamu keria naseri inche konyamenya naki giansinyire. Aye bono nigo oratake goseri mokao, ng'o orasoe akoborie, aye okomboria ng'a ng'aki ngoseri egento keria. Abana baria aye okorora mbambwekaine, omwana oria obwate rimioro buna ekoro rikorobati ribekire para, emioro yaye ekero okonywa ninge rikorobati. Omogambi tosikane, tosikane eh, ntigane mobisanche, aye nganye ng'ibe engoko, ritoke, ndame abanto ekenyoro, onyore amaru, inche nkonywa ebaa, omanyete inde ekerasi eye. Tokonyora gose ebesa yoka eh, tosikane, aye okore obogambi bwao, gokoruta nanye ninche ngosoa. Inche tintageti ebinto okonya kongambia. Omogambi tiga ngotebi iga, rende amang'ana are bwogo, naende tari nkogosomera ande. Ebisaga buna ebi obwate bikonya goetanana bono buna bioroche bire buya, mbikonya konyomera bionie oboremo. Ah, tiga naye tata. Kwena. Lakini why? Amarwa aya. Ntagete okore kondama lakini rituko oraretwe obisi. Tobasa kwebora atwe obisi yane aye nagotebia, mobisa, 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 mboro toinyoreti chiyarare chiri, toinyoreti yarare bado. Bono tindi koenga yarare, bono ninkobeke eyarare na esoko. Bobisa gwachandire ekenyoro eke bobisa, bobisa gwachandire eke. Mobete aye moiseke ominto omonene, tiga bono ngwereze ekemaene. Omomura oyio nigo namenyorete riko riaito gotiira. Agangwania agantebia buna ati nkonya kondora are, buna ong'anchire. Okay. Bono ngateba egento ngokora, tingotebia mama buna omomura oyo natete kongera mwabo. Bono nkarora ribaga nkonya gotebia mama achake amang'ana amange, tiga ng'imokie ebag yane ng'ende. Nkagenda mbuya. Twabeire chiwiki ibere, bono ochakire kong'orokia buna tantegeti, endagera akaretire nyomba. Siku hizi tari koreta gongwanera buna agangwanire tari gongwanera. Bono inche ngateba nkere omokungu nokoremereria, tiga ndemererie. Ngachaka goetoma ngachaka koonia amatoke erinde neragerie inche bieka.